Enn fwaye dinfeksion potansiel. Nou pe swiv, nou ti pe swiv tou bann personn ki ti pe sorti deor, ti pe vini. E si ou trouve ki bann premie ka, kan ti gagn an Chine, bann personn ki ti pe sort an Chine, nou ti pe met zot an karantenn, nou ti pe swiv zot de pre, e si zot pa ti ena okenn sintom, nou ti pe les zot ale. Koumsa, sak pei, kan zot ti pe vini, kot ti ena bann ka, kot ti pe detekte dan bann pei la, nou ti pe met zot dan karantenn, ti pe swiv zot de pre, e si nou pa ti pe trouv okenn problem, nou ti pe les zot ale. Mintnan, si nou ti ena bann ka, depi Zanvie, dan lapopilasion, li ti bizin manifeste. Nou ena bann indikater dan bann lopital, bann klinik dan bann lopital, kot si ena bann ka ki pe gagn lafiev, ki pe gagn touse, si kelkenn finn admet pou bann maladi de bann brons e ki pa pe kapav explike kouma li gagne, nou fer bann tes. E dapre nou bann statistik ki nou finn gagne e ki tou le semenn nou gagne, nou pa finn trouv okenn abnormalite dan nou bann statistik pou dir ki il y a quelque chose qui ne cloche pas. Fo pa bliye ki an Chine, sete an Zanvie, kan zot ti gagn kelke ka ki ti abnormal. Zot osi ti ena bann indikater. Sa bann ka abnormal la, kan zot gagn li, ki zot trouve ki li pa dapre bann norm ki zot ena dan larezion la, se la ki zot deklans bann aparey pou teste e zot trouve ki zot finn koumans gagn enn nouvo viris. Me pou nou, depi Zanvie ziska le 18 Mars, nou pa ti pe trouv, nou pa ti ena okenn sign, nou pa ti ena okenn indikater ki pe dir nou ki il y a quelque chose ki pe klose dan lezopito. Kestion du Mauricien, Dokter Gujadhur, kapav dir ki rasio, setadir konbien d'om e konbien de fam dan so lalis, donk ki sex ratio ant bann kontamine? Nou ena 157, 154 ka ziska mintnan. Ladan, nou ena 94 om ki reprezant 61%. Nou ena 60 dam ki reprezant 39%. E dan trans daz, nou ena 10 ka ki reprezant 66,5% de bann personn anba 20 an. Ant 20 an e 59 an, nou ena 76,6% ki reprezant 118 ka, e lao 60 an, nou ena 26 ka. Mo pran enn dernie kestion du Défi Média. Combien de personnes ont été testées positives dans les centres de quarantaine et combien dimoun ankor ena dan karantenn la aktielman? Dan nou 155, 154 ka ki nou finn gagne, nou ena 68 ka ki ti inporte, e sa, nou finn gagn zot dan bann karantenn. Le nomb de ka ki nou ena dan bann karantenn, mintnan, mo pena sif ar mwa, mo kapav donn bann sif la demin, si zot le. Mersi, mersi, Dokter Gujadhur. E nou pou terminn nou sesion de kestion. E nou donn zot randevou demin pou enn nouvo press briefing du National Communication Committee. E nou rapel zot ki demin sipermarse pe ouver e res disipline, res swiv bann konsign saniter ki nou finn rekomande e nou fer an sort ki sa louvertir sipermarse la pa vinn enn lokazion pou leviris propaze. Mersi boukou pou zot latansion.